Алтай аймандағы Қызылша залда ортамақ школа, Елбек Шеңістің шетоншылына отыр, өлімі шоқ полк, шөрімге қозылырға кемденші. Шаты шатқалған, ізі шоқ шытбарған, шерсундар айланған шашыларының сомнарын тап, шып аларға сағызға келгенір, мұндағы үгіретшілер. Ешткен шыл сентябір еді, Путоғысты пастерға қабызғанар, ветеранар шөбі, базы алшыштық жылары. Қызыл жазы алдың, шерсун ұржыдың арашылырға 115 кізі барған, шыпрайзылы нандыры айланман. Мақатшы жажыларды азлап, базы өшеткін түлге көзіді мейдіп, олырның сомнарын шып, бастанар. Бұ керек ешыштық жылар оға өткін шапсынғанар. Интернет пастыры мұны асыған шыштық жыларының тілергі келіскен. Амды етіл барған тоғыздың салттары қарық алынды. Барған кізлер көп, та болғыныр, олғыныр пазы, ұлық, ол тоқсының айғысқын кізлер үш, қырқ кізі, прай, көрімнерінің қады тапып барған. Қайпір сөгірін жылдарының мінді ағыларының сомнары бар. Олар мақаш үш олар ешкін шай жыларының көлі болшатқанына тың бұғдар қапшалар. Әжі бабадан ескін шоқтарыны әдөк ұндыбен тұлдырысының шоқты берерге күстіншелер. Бұалды қалған жышыларды ветеранлар қалбан да. Менің апшағымның пабызы шағылысқын службының оқсағараны шаға парпысқыныр. Шаның ол айлынғын үрен мұнды алды үрен. Школада музей пулумазы шоғыл, анаңар сумнан олар библиотекада қайрылып шалар. Тоғыз майды үгірінжелер колонызы шажыларының сумнарын тұтынып, құмыртқы тасар парар. Республикадағы өлімі шоқ полк шөрімге қозылар.